Okay, wiyake mwanchi umurigereria. Bienvenue sana mwanchi umurigereria kegara kwa biro motorero gwiko mugeni tobereka gwikira na studio kero trabe to gusanga nere emambia yabona iga samangana aringete kemeri gicha kero trabe to kumurikira igoro yogochori to goteye matuka manginga ogochori asensemeri ya ba director mbo bego korekana igori tukuria rero nachiko bakagotene kirenga chitari kirenga brabe bogo korekana abarwanire babiri bagwesoke bene nabo igogo chaka we akere koko ngakima onjeri kyali babiri bakwene kyakera ba director bakuru bare ngororo nabo ikira bono igo mwanchi murigeria ayongati ya trabe to gosanga asemambi yabona igo murubiri bwinsa kyano mugenito ase studio cyangwa ni beno mwanchi murigeria so asensemeri emitandao ndize TV News Digital nsema ya Facebook, YouTube ndize TV News website www.ndiztv.net boigo anyokoro muri misiko gali sangana intekerengeri kyabo wetera ase namba yesimia 0792192834 o tomanyinga yokubwatia omurobiri koru Kolende tiangiriri bagiri gali ya bene kwari mugeni ase studio atomanye na kyakoro kwa ngaji yako rukorega sorobongoro wabusi karibu sana ndiye mano abarigereri ba Ndizi TV nche samaritango kwa nyamba soyo sedekia nkambo machoga ali misesi naende no muliminde naende gentu ya kabere no mukore biasharande no mu contractande so na wamenya tabosonga lakini seitonka misesi akekende obulimi kyobo bakora okorando obulimi obonge okorando obulimi bw'echai bwa avocado webituma ngo uno butubwe chingoko biemano sana event so wikira na studio na boigo wanchira na obusanga no mwanchi omurigereria akorende atyato asensemeli yokumurikira ekemeri yechai atekemeri yechai na kitoberi to gukwanira sama tukamangira nde gwatatebira senseme yabunga aino mulimi wekemeri yechai kerekende turachakira ngo na kimwiro berete asobochori buri busyo obochori obwo itwokibarabe bogo korekana osechitari kirenga barabe bogo korekana obochori bwechai bweji director chi akabeiro abona chi aruro iyo barabo mutinyo yo tareshina sta obochori obo bubwata machikaye buno bochikokorwa machikaye na aringa to go fight for the position onye tori a member na nditori farmer yechai oikobe gobwate enamba gobwate chikiro gete babegete ama naende ko pime chai ko mulimi wechai my co elected as one of the directors ndobwate banisabare member of course bobwate kemeri chai lakini okonyaranga chai yabo okonyara bako yonia sensemeli ya soko maybe ba balance nero robako ira setundu bali bapima nero robako onia sensemeli ya soko kerekende ngikelimo koligererio omonto yoiga amanya go qualify ko rwanerere kero gukeli ne chikiro mokoliye gose bora abo mulimi bwekemeri chai no ne chikiro bakoligereri lakini ndate gukwanira mangana yoko ko basoko huru amangana yoko basoko huru na aba director gose management ye factory efereti yeverity in the sense that igo bakochoria abalimi aba too much chai badire ye chai asichitundu bali too much now they don't care my the one see abantu abako elected tike bakoligichikura on platform that they want to fight for the farmer lakini bakochorwa bale is above the farmer ndiye so akoligeri korugoro bono baso ako mbamanye teacher itayengo kole tundu bali paka 4 to 5 days itayengo kole 4 to 5 days yali none chikiro jali diusiri bona umuremi a feeling dikego agochande kabo ayesoko uru terikunya ko mochori chae na ndege gocha yo immediately bakogora naria so bamanya ko take that way lakini management ebendonge abalemi they prefer go pimecha yabo na KTTA because that's where they have the factory. Kerugende Evans na bokora tatebye nkige kogera aba director baiga gosase chitundu bali okonyara abalimi bagochori gwechayiga no gotara manya gotara buya kerugende mwarale tina abantu bali babwato obumanyi baigeria abalimi abanga echaye bwene tagotoruga
inche nkorora iga when you want to punish omuntu I taught you no kumubekera ebichiko gete binge bitaiyo egekore chae ogogende keriche chae gosaboruga lakini kericho produce the best tea egekore goika market mapema yasegwa mapema problem eraria ko abaremi aba ne punishment bakwaewa egere mbana kubwati bintu binge oise kurigereria ebintu ne binge batayi kubwati buna bono ngo tebi example abaremi aba ba especially abaremi bono ba chitundu bari cyo ogembo tendere erie berege echiche sonie nchabuguretie chikagenda chikaguro buri mu Masai oburi mobo nene tati basumeke chinko chi substitute estima asebuli mugwabo ekereji meteori yaba na and one of the relative ye director akaona power nakuru emeteria ekerabu atwa na and bakagendi go because ni chibese na babwate bakaira chibese chiri bakarusha umuntu orime so emete amori myagasi emete yagendete kuguraga no ne emete akugura yakwakana emete gurire nimo lakini yakarumana gatatu because umurimi we gasi yae no kuibirwa umurimi na ande mundusi amagoso umurimi nyebusi ya magoso becauseekarogo choro umuntu they even don't listen njedima tya bali mbusingo listen bali wacho no muntu atabwati kende pi umuntu abwate nyumba yeri bati amenye to kwa mobo director umuntu has worked, he has been a teacher, has been a civil servant for a long time, has worked tabwat kende lakini once kwa moyo director for a few days kwa nyoro muntu oyo ogorire gari o akire chipungalo isato you don't listen. Where does he get money from? Because you are the employee now. He's stealing from you. Cannot see he's stealing from you because yaro yo mino watebanga nyakebo manyoma yajiri mbu akorage nyakebo mbu akorage. Because that is where abalimi goes wrong. They should think beyond kurigeria omuntu kubaibera na bakora obuibi gutokobaro kero kurigeria Evans lichi kondi ndirulenga abalimi mbabwateli bakalyo gochora aba director bali bako batinenera kero kende ngai bako chababa chanera ekyagera nga kero omuntu ongo esokyale o ne kisera chiaye bakachikura asa magosa go chakira nekere wacholi no muntu abero mu director omuntu oyo abantu bali kumwakira chikura nabalimi abantu ba muneti as a person chikokorere gas nabalimi lakini yakero omuntu oyo akiru chikura always above them umaite KDD is an agency the one is an agency kuba to trade echa yabalimi go trade na babalimi bago do without KDD bamanya ababale isigukwe gumambinga aba director bairu Mombasa wono bagenda batebunga you know now you are no longer farmers you are above farmer ni mutene the farmers wono muri you are no longer subscribing uche sabalimi wono mo subscribe uche se into KDD na into wono abantu abekere bachirigura banyola kibesa omuntu ora eguno no nakabesa gachito no uyotana ko kibesa kera ba director bangitari nabantu bakabade kibesa kwanyanga omuntu na etwe enaita uti 100,000 aire agotabunga kibesa ekyo bono naye mwaka karangwa akore campaign mono wose kibesa ekyo 300 naye kara akorera kende omuntu orenga ke na kibesa kiraiga webo yo mochorete forget that nature ya mochorete bono so ago subscribe to KDD. That's where they differ. Aguna magosa kuruwe. Kirikende lichiko asinaro libaeteli baganga onye muhabere mogochora omo director murara kako kore emirimo mugwateli bagali yo kumuhaka isiko bose goika etamu ya yebe gekoera abantu abamba bwate kwatali babwate kwatali bako bagwake ruchikura kwatali lakini abantu aba mbabwate system bakolani eserikali yabo utari kubonyara eyemo abantu abekere bakoba aba director ngotemo bari kubikoko boko kumanyanga abantu bechitundu bali mbarabi chairman ye committee iri kolani etundu bali abo tabacho ori committee iri kolani etundu bali baye twalire abana bakolangeri abana bago apply kugendo babwate na babugeke babateye bono genda mubeka abantu bali abantu aba ba divide you might to rule people you make them poor and you divide them
abantu aba bechitundu bali ba divide the farmers ngaye ayo matinde ko ochori umono go kwa no mu director bo so omuntu ro ngari kanguna ochori gwecha tigamukwane buya tunya kumwakira chinkobi chayana na kana. That's why abantu abale slaves. In fact abantu abatene no tena mambi okoba seri abana ibate onyene kendo liyo none ke bakosoma anyo channel meeting. In fact egendo bakoleta ono mugati na soda bale to mugati na soda gendo ngike kosoma kunga proposal ebine mtu babangete butuko seconda ekwende ya etire ba no mbate ko manyanga budget inga kire problem kibo amaze budget ne ro barabo ne ro bona magimabo omuntu ayiro mugati ane sota otebunga umukutano mate tuwachisa chike aba manager ngwanda bala sikita ba director mbaba tega sikita yeta iyo ndwalange unenyo channel meeting yabo bamanyanga abantu bali bangaindi bataraja ababuriye nto babutebanga proposal seconda mangana yakoleki ayali bayibo mugati nechaye ingo bayitiri kibasagete buna wono tiyango example a factory for example factory ya tendere ige sabete alone ange ya 400 million naonye kwalanga byo hesambu acho ene roni abantu bahegwa kusuti bakaba private bakachikura bahakira wa director abara lakini when are they going to pay this loan and how now go deep into their pocket baka ne roni ya 400 million eye go chikuba umisa mono for this period kerekenda bali mibarabumba maitingi ne loan ya chitoro na go temenya kale ba etire budget mbati ko wori maswali ba tebi ba iru mugati no suna na soda mbora ba kagire nga abantu babegete bosina baya o maita abantu are wolves nebi bwe ekebwo maite egento ke uchene ndagera ana bokade ne andimo lakini kagine ndagera no ko boko kwa ogera bagekoria so bone kale ba tabuirie chae yabaremi bona ria bali mboja kwa ngari ngari chae itu yaga bona bali bakoba ni groups komana lakini for the short while ba short bake asenge ncho when you are poor 200 is enough to convince your mind kabisa akoro kuri ere nabo ko tumanyanga oboteneneri obobe ngakibu affect the sector yake meri chae honestly the angote bi umolari no nyine county government because a factory is within the region of administration ne gwente go interfere in good leadership ne gwente go interfere ko nya balimi because omulemi ere tasumugete chayo bwateni aendembe yasumugete chayo lengeti abana baye olengeti ngakiba na bana bala konyeke eko atali kiri ene employment yaye na no nyine governor kire president ye county ne gwente ko interfere sana eso ekera balimi abana bana bakonyaka yakikura ebo ringa ngakibone ekemeri kigendo ko barandi ebirere bye no bikote bango bole mu bwa mansa ekimete yana chetu ngakiyana chetu chiba seji cheibe tunja kicheibe bono kire se no na bajumbe because these farmers are the voters for all these people and these people gawa ko akira chikura wa defend why will people call you on defend even in the court na ya lawyer you don't defend me I need that locally in the state you won't target enkwe abana abanon so meri no ndagereri that's where the problem is igo leadership yonsi ebunegete onye leadership na be gaba natin ne buyega echaye gotena okay ekero kurigire kemeri kege chae atari county ya Kisiyo kesimigete kemeri chae ndoro cyo cya sensemeri ya Kericho Muranga Kiambu lakini ekero kurigire sich county kikinde amonchire nararo kubwatikana ne kemeri chae abali minko na tole babere bako konyeka nya sensemeri chi bonus okonyaranga chi county kikinde konyara chire e bonus irigoro kubwase county ya Kisiyo kende no nyare gutweresera ingi yako koleka na soro ngorwa gusi ningi abali mibeke meligie chae batari konyorere faida ili baboneta konyora amanda mumara bolirigia sana eye negento ke okolekana tima tukusaba gusiba lene biasi leaders baba gusiba lene biasi because iso kuligeri Muranga aswa kwa na Muranga Kiambu Nyeri aba ikoyo bali leaders they cry for their farmers their people mbamanye tena uno gavano Nyeri nkola anda gukwana sana igureke meri anda gukwana with authority
lakini ogenda Nyeri ebona asia gosoka buya mono naende iga gavana yane tano gukwana igosecha ene moyo usine kwete in state I'm sorry to quote nane gojora kindi yango ta in state akero kurigere buya agetu popular 40 akawe popular 40 tamanye popular 40 is to defend the voters ekero konyora buna bona tabaka nko iwete example omo akachore ward officer ya tabaka omogere a ward officer is a person from the region a ward officer ila wente ko abantu bali 45 chi ward 45 kire ward etware a ward officer kwa chori lo mogere gusia ward ki represented no mogere teyo wamanye koleta kwa retire e procurement kwa bikiro mogere kwa retire chief officer kwa bikiro mogere kwa retire senior government officers kwa bikiro abagere. That means you don't even love your people ngakyo ko watete chae utegete na baba itukurwari bana kokorera gocha egere bagwakira chikura kwagenda, yani you don't even think of their life. You are thinking ngaki ko hopeless mono indirect so that they come to me na bale disinga abantu abunkorora bale otogonyarimo abantu batebone rogotorwane lakini koikorigeri action speaks better than words. Action speaks better than words. To me leadership ya gusiye kwete starting from over direct na gete simi asabantu aminto ngogori ngakimuti hanta bito nyogo cyandika omuntu bakante one of the directors ngankumuyira nitore ekiaga na wate position igurari nkababuri na position mokurigereria gose leadership bakante ngabona mate ndo gwanje tugutekero weke na kanana okero weke cyana ko bakonya kende kyabaire bana miremo rende kero weke kana nkanyora bantaba barabumbari kende they are looking for the position ngel inch in office in my office a position mbwate na baroche nanje timba tageti ono ranga aki why do people punish abantu inchesa maoni ane mogalia akera abantu bagochoro mu director let them not look at money na gasome kikia wanta bangiga spell ya utimono basome no soma onyo kuru mu ibino mu ibiore ngwale chipo kinavaso minister ya kinavaso goitu sana egoitwa sana irusi change egoitwa ngoibire public fund. That is the direction even kisi should go because you cannot steal from tingo gwakira chikura lero molaria aye omenye takanyomba kasinini within 3 months walambo irepunga ngaini kwa rusi yende ninje nakorigete nando musaro turi musara you are on allowances ile ngecho kale ko rusi That's where people go wrong. They should think beyond ekala yokola ngaki ngoyo no yominto bamuburi ngaki dende kore yominto to gutigata somya abana because farmers cry na bo byo myo gete yo bisi bamyo go mwemzie to pasa wo gabana to pasa wo mochumbe to pasa wo mo director mambi ngaki nkonye chibesa ngiro mane school asiki yokonda mo director ligete wo wonde ko modena ngaki echaye itumbi yakwaona tionge besa yane ngone somile mwana. Okay. Ndeto gwatirerega gutusaso mutima komuke yekegero moyini okabero bereka gwikira na studio nere tumwarigani elinde togende gukwanira amangana mange biyemo no sano mwancho muri area wigete seni kyandize TV niyo togende gusanga imiyomoro beri wensa kyabona mambi astogende takumurikira igoro yo gukorera ibwekemeri yecha ekorende gato sa sensema ya kabere ya studio to siyo miyororo to koyirana ndobe to gusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares
Buna chising chibakuri cheti cho chonsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard. Buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansora building angena Kisi main bus stage. Gosua Kesimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imirimo babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirungu cingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde bwansi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chimitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Kuyakima mwanchi muri ya bigita seni kandi zichivi nende ngokwaliganya asentundega chinga kitoganda gosanga emiyomorobiri bwensa kyabona mambya astoganda kumurikira obokoreri kwekemeri yecha kuri ndi mugeni to kabero bereka gukira na studio atiyanyire ngoli bagiri gali yabene ko mwaligane neratumanye na kyakurukwa ngaya kurukuru ga sorgongoro gusikari sana. Ndio mama sana Frida. Inche samarie tangoro kwa pita chimi mumanyi. Nka egere umachoga chachi. Yondo mumenyiga Kisi County. Okay. Karibu sana si studio. Asante. Okay. Atabire togo sanganere Ivan story kumulikira obokoreri bwekemeri gichae anene twamulikira ngakibero berete sensemeli yobochori na boigo asensemo yoboteneneli asensemo yechi factory na boigo chitondo bali chito anaye asensemo yabo kora arunge birengele byabo ngakioroche asensemo yoboteneneli bwa director asiji factory ngakibora sekemeli kigagichae. Actually, mbiamono se vivori kwaboriri. Oboteneneli bwe kemeri na ubogochi boita kemeri gichae bono iga. Ekiagera bono igwise konyora nga abaremia amochori okonyora bacho abachori bake kura bakura omu director
obeire isiko gosokorire gasi ya serikali ngaki kwanyora bono twachire twamaire oboremi obo amatuko make ochenchi obabone bosi otiga abalimi bali barenge jiposi na bukitachiri esauri barabataka in fact abantu baito batumeire obotaka kobabune cash crop yo konyanya sabalimi bono babachaya naende baso akobachaya baso akobaibera bono babatiga bono twanyonge keberingo salika kere abantu abanga actually a quarter of the people babutoire chaya because of yogo chayo ko nande batakorra mana bono nga nkikegenda dobo kurumi bocheto obo direct bo kurumi babuchira wasana koise kolera libuna kyamukama. I'm sorry to mention example. Ego batwara last bagutwara sitting yemo amini omotienyo yomo chi sitting 26 ntieke bako gamba directors omotienyo yomo ekobati unogembo 23 inki bako gamba. In this, that is where angoli go mokerinya ekoruseria nyamache kofia ngaki abalimi bali nyamache mbabwa toboro ligete na ande bokoli korambura director bono kwamanya konyoranga ekaramo wekaransa aba director obo maiji bikaro bire 23 inkimo konyora mwagambira abalimi gekiko bakonya oje ne okugora chitayeri chire 160,000 mwanda mwekaranse meeting mwamanya kosoki 240,000 haki biashara kibyora akora neba biashara kibyayora akore nge allowance se chire mo kobwege to mwachi wekaranse nande necessity kinonye nande bono baikire bakola yasina banta bakorokunga unit managers bono no kuiba guoka ne unit nane chomanyete nero takere koberisho lie factory bono kwa nede na directors bamurambule ngaki bintu bikoruga production yekorego cost of production ke abari mbanyore fighter bono kwamanya koyanga babwatanire onde tayo ko check yonde baso bwebi tindigo kumonde lakini ise koligere libune factory ya itogembu cost of production yere igoro mono bamanya goikenga kigete bata byabareminga ngachibesa gete 86 million ngechire misplaced timanye tinga chinyasi chire karega factory chipesa nko bachire misplaced babugore tibaka misplaced bataro cyase yani igo babugore ti monta kabataburi ngechire misplaced ebitabu na boka bari gete nakibakori getawe kyose korigereria actually ase bitabu bya mwaka na boka bari gete bakatanga bamayotanga abagore 86 million echire misplaced pone to kupinga ki iho babugore ti chigasira chigatonya ose obuno bwibole maisomara in fact ige wana dano nyambone egachi yoboremi aba gwende Teapot of Kenya barosi regulations omo director tagwana tkoenda no ni tamube atege koenda no mwakoyo ekyano mulimi so grachiro mwakoyo onyete go production isai no soka kendo ngeya go salinga kinga tachiete mwakoyo ngebintu mutokenda they will continue from where savande batigire so that abalimi batwara chinguru cyo koroberia ba director nande babaroka na boss inchina bonda rigendo ekero kuri mweshimiwa abalimi nabo boka bagochora ba director baiga kero kende mbabwate chinguru cyoko baka isiko abalimi mbabwate chinguru lakini ngotabye gento kurwairo butanga na ngotabye no butaka paka bono iga bakabale aba bono iga ba director bakuri gichikura igo babwate chibesa bakonya kwakabale minjirabo kunya kubaka no mae tomo taka asenseye psychology kworokinga egentara ngara tyo mutaka aragere mambia sago kurara mambia bona bantu ba capitalize asakurara lero tarisi mambia sakurara lero gotuko
negenta kuridero bono nande kwame konyo oiveru nanda agosero chibesa chiricha iveru tari kuminga muntu uyo nandi nachagere echae yane erusiringi 20 echeshi eche 19 eche 18 bono negente kina kyokonyo agegwitaba mia bangi na oiso inkiya kokoro mu director ako use chibesa kunya kosera abantu njira gweta why na yakuru chibesa akosera chipos chai agosera aba muligete in fact ese kwanda jinsi muna chai Europe ese kwanda America president Diego Sabachibesa kurosa manta bataka ngachibesa nchikoba kuligeri chikura kuba ligeri chikura Biden bono ego na bojo president yakuli awu changel na manta bataka ande kuba konya policies yabo tari go etanche ataka kosera abantu kweta bono chi direct chinga chikoru chibesa chigo sera nyore nchibere tiabanda and now these are people back on allowance. In fact, they are not on salary. They are not on salary. If directors are not on salaries, ngai ba kurus chiba sa sera bali egento ya kabere inki gere ko gara ba gweteria chi allowance ba ki ni ko cha kabere 26 bono chire 40 something ba ko liyo mutie eni ege karanzo eke motali mutie na ba karanzo eke mo igaba ikaransi lebi karote teri go se 26 igo kerege ikarango rusibali 46 that is what they do. In fact kero una ba karanza that is what ba bono ba soire nande biasara binde byo kungaina bale minga itere chai ba iteria bale mie chai bono ba chire mu kogore chai oro te kai didi ya chire ogemno ogembo bone kugora kurkeyani iwete bo mumani logo e chai nere kogor korwo keyani bare te factory bona karo bare te se factory ba manya koroke chai ye karo ba konyinyora chibesa jaba mapato nga ata income umaita karmoda nga ata income moitere tiabale miecha ga chitundu bali chire jinga moyo yani obuoyo chitobete yani ogotoba icha etobete gundete mwama ya goite mwati koroke yani kogora korworo ke yani nga yero nga kibagotora ine rinjire yo ya corruption kwama ya konyora di bagatwara te factory ya konya abantu bune especially ogembo seitoga abantu barusiri korubagera yani okogita sanganga korigo okwerende no choko gitere factory go eta kweta abagera bari kogita obori ngaki abagera bakorubagera bate kogitegende ne science ki okogita sanganga gotakero otako amakori oyo lense moga anera agure yanga ayiro mwana school ya makonye bono inki abantu baitu basare kiragara kin asegente gesinini igo batagete korosya gantu kurwo asoko omoro ekiagero mogero otagwatiki tabwatari chikobori kendere bako matabi ngaye bori ga milioni 20 toko lakini 10 nechiane ekina kiya chandire abali mbaito bagusi asensi ametemono ogemo na kiamo kama abantu barabara ibale tu corrupt ababe nyamaje nkonye ruseria kofi nete mete ekiagera karaba nyora tabale mibata aba director bata bane babe ongo iriba kurwania eji amani obochoria karobu aba nyamaje yakanite tutagiti bachorio bobobe aba bane nabu abaibi nande bakabutwa korwerio nyamaje bwenete oro jabalemi emete yabo mani ya nyamaje factory. I want to be to record to this. Okay. Babu toire meremi aba director wa ramona no moigwoyo mo board member. Bairide mete kwerende akulwa no kwende ye korukwa ngakitokoro kwende ke korosia masakara e famwe ye korosia masakara banyego bajire konyonerie mete ya itu ekero bayonerie mete team sales team sales banyeire mete against yobora o jingurija chabaremi ekina kikyalo se digi direct echinye oboyibi obokurumi buam bwaigoro sam. I'm talking of nyamaji
yani abarai bare factory no agokoteyanga nonyo no ntutakire tukwanira oborai bwe county yaito nabo morocha abaibi lakini mokonya kubakira chinkobi ngoko babaleni ba n'abantu abo batakire go actually babwatu ikiagara barabuo no EACC nja so time bande bakarabwatu bakairu Kisumu abakurumi igo barorochukaine sibari intubono iga tutagete gwakira nando mulimi obo botata kedigiri abaremi na abasoroire nande mondigereria maiso choro umuntu nonye no yotachete kirasibere ogo ikagarie factory atebe ngaki emuremi echae mwatige kiro ya tene na iga umanya ire ngapima karomo ko patia machani yo muremi korwa iga mwanyi mokunyaira Mombasa mwamanyanga echae narenga mwabugori no 10 aiko 10 bono njira corruption yera wandi nyinge gaki dabara ya bono tubwate umuraje de angote binga gaki fa into gefali uteyo bagwatia se product chaito ebaro tune chiara wansi bakonya kosomora nande batakete koonia leadership yani ebenga na bono batakete kolimeni oryoka bakorangirie the board member kami GM meeting eliyo mwaka iko bakogore bibago musibire gali asita ile onjira iga nonye bitale usikinona maino lakini na ubabe kirenjera bachikurwania abantu bakochikuboboreria maswali nga inki ebintu byeno nga kibiribya chaya onigwa inki kyagera mini pona sinjarugwa inki kyagera chaya tali ekobera chisto Mombasa etali konigwa na bako gochikubori swali iko boko sokirwe itana basikali abo bagebyo iko security teyo igotote mbaliko bali bagalemi lyo gwekwanire mecha more mitanya gukwana igento bako bana sota omugari no sumugati sota no sumugati bamanyete ngabaraina bataka kotu abaire go that is it oise koligereria maende that is the obotako obonene obore merutu bwato bonene ndo chengeso dado mugati ngoletera bokongwasi bono tusanga sensemo yago Evans aba director mbaroro babete bagwa ko isikoli chikoli tabwatiri antukanyawara aba director bandi babere bagoswa abisi lichikoli tabwatiri kakende kero kole ngani uborai kwa aba director bali abakoro na abayiga bale bono iga kakende maunchiri likiora ate babere ka gokoreka sekemeriye cyane nje akaran kurigeria aba director barengo bali barusetigu usine koti ya baruseti na aba babege tuobisi aba barengo barenga afadhali kubwaba aba naba ibi mono lakini bali mimbararo umwe timanyi tinya sanki ekora aheta abantu bande ebirenge byo gutarura bwango aba naba ibi paka babugire roni bareteire babaire nandi aba nabo chikwakane roni aba bali myaba bakagete n'ikibasa bareteire lakini ndari sense imegondo yaba yakorete eonirie imegondo eri bari eonirie kyagera wikyakane roni yonyene ya 400 million bali barengo nabo bake history yaba baro tinda dikommission y'omuntu lakini tigankwana history y'abantu bamanyete kwabekiruga ese serikali kwaibire serikali yabekire kabisa nyarebe na ibete yakurusyo wachire nanda sande kwaibire nande kwaletruwa soboremi nande kwaibire ekora barorire none tofauti no mbarabona baise kugenda se one of the directors bachorete ikaba ni mbali uti America bachora ba director ga they are nei pass babantabu bari eri mechi yabo ekere konye batara bachora ne mechi yabo ekere babachori for these 2 years na bakora a very big different that different barorire ni jibese cyabo ekere uchi jibese cyabo chikwaga chiro muntu cyamo gitera cyamo bekere bintu cyamo koya nini cyamo rimere bisima ebihita cyabeka yani ogosu access wakambe president yogoswa yani you can't listen to kwibera ngayo bokongubure oboko no mo director kera soira bisi kwa gachenyo mbingia ose no boraibwa eborobobe madam omanyete tinga understand ko sabantu mamanyete the meaning of being asked to take care of it before and after the meaning ya erega
before you enter to the office ekere wa declare we are well tinkole kana ne simie ekere wa so to office your office job will say allowances nearly prescribed nearly known for the duration yokoyeri ne manyire for the wealth you acquire here that's why what the wealth ngana mbwaze chingo kon mbwaze ni barigereria ba arigere ngadi ni community wealth wa acquire the wealth they acquire yekoba times 4 of what they had ekere ba kodi civil service yon speak that means se chayo ne bwate chibesa no bujiboro bonene no yo mintatabi digamento yo minto gabuna kwana actually nare ngomo choli especially Ogembo factory I was the returning officer obo choli barai bari bakorotari serikali abarusetio amintali kodi abarusetio ego yegetenga reforms inchitakeire asobolemi chi reform to karosire ngalenda nyatwaro chi reform etogo chaka with leadership yentonke yo ababa butere tunga yani ngagosemba bwatire no bwebi ekiagara ekaro korigereria bitabu njembwate bitabu ange 10 years back which factory more especially a production Ogembo working capital nere go kwaro kingo bwebi mboro ekaro korigereria working capital ye factory Ogembo bono iga negative ekaro korigereria working capital ye miaka ta ene ya etiro jmaega they had 220 million chire chibatigete kiganja bona ekaro korigereria ndinga abarende baswa inki negative working capital ekobera negative uma eto muremi gari reserve tamanye dinga ki inki working capital inki kagenderete na bogo cha konyora factory eri ne building barigerete eike crisis yo nyore factory ko korara ga kende ketai tati sao ebinto bigo koraki bigo chabia kwanyora chi factory chi asiekiru ekiagero iso konyora bono iga no anyeno obo tolwe chai anyore chai actually abantu ba taligoika over 10,000 tons every month production yibo factory yenda to sieka eligere to sieka that is why ba chiete koli chai korke yani ete ko comment elinde bagenda ko service ata wa sie factory area ito chera bataya dia around 2 years ago eligere to sieka abale mibandi gerelinga inki ko re chai ekorusiku ke yani Ogembo te sieko emerega te sieko nyamate ntisieka because abantu baito mbara understand topography ye area yaito toruete nelira bariaito aba director bande bagochorwa bachora gosono montorenge gosoma history gosono montorenge administration ora tutumbu abugo tamanye tigoro yoboremi bono ekwe kwanyoranga intwe chaeli yaito manyete no atolarite limo gosa nkora yoka ne chai yabo sigisi nero tolebo stereo nyire sera para tori yaite kworokia machibwa mao na yaita ene yabenga esaurieri iraba so tikabatike kunya kuiteria bande chai mono ngabono nganga chikanga quality aba director one entonga teberanga de sarato ignorance in the office but ne non TV batebange chai yaitore kurwanirerwe chiro Ige kurwanirerwe chiro onye kurwanirerwe chiro bigo mugo chimwaitera kase chai the production ye mini quality is better, it's good takeire mwaka nabale mibuya kabisa wose bono gaki na bere bono kwamanya konyora na ande ni nduto siegete na bairendo bono kwebone aki aba mware kotebio on TV ngaki nge chai yaitore are kurwanirerwe kugo onyore ejisimie timbwate sana nkoni de for example tebya bali mibando le banywe jisimi sana noyo minto na bwata ali sana echiana etitagete koiru chionsi oyo lietali kubolikwa tingo kini ana ligori ntara ngapana nchaligori eli nale goteba enale goteba siringi 800 tali 200 doro jinya nale koni 200 na suki to aibuno molbito ko benefit kabisa
bono aba director tobwate mbamanyite what they are doing barabuye ntobamanyite oibera omoremi ochomu wake ndivyokora igichikura nande uri main office egento nkobatebya bachorio bogore mutu abaremi aba ekera mokoro omoremi ago gwaka digako smile tamakuru aso omonto oyo gose bwataye bese inande otame omanye ngono mwebi morenera because chibesa chiri arawensi chiri bakoegwa 36 years now na babeka 36 gose 40,000 ye chibebe kerede chiria nchi saini ora agende gwaka omuremi nganga kirekura mwaka naro kabeire ose chae ukorukwa omwaka the late Nyarango tinko manya gose inkia machoge twakorete ntwa mugakori bugambi tima tinga na kieko era turagiri igare ngumugaka urenge omunyakene lakini mwaite na basi tata iri bugambi urenge omunyakene akarende chae ngakie yabantu bari kuriere chae biya lakini bona bakurumi tubwate Nyarango taje tino ansengera ngase itacha ke gwaka abantu ngo mo kwana kuyama ngana monchore guse mokorebi ginte bitakorati nyone ndugu ya yenja tete kabo nere na bondo je ngana rinde te chae kabisa lakini bono obo kurumia se twachire kobororera mbono this time nande ongo tena na bare mimba te binga pole twa manyete ngekara togo chora barai nande bago chiba chikoba onjokira lakini mobwate chingaki obochori obole go chimotu motenene imara mochora barai morigerere timo gotebyo montonga endo kore gasigete ekara togo chagocha otwakane chibasi cheito buna chire nande tiganyo gotwiterie chae bonus ya itemini bonus ko ya chire tigagotoka chira ntolima mama ntolima ochi ntomaete kwega chira balia baro bono bagachire tabale mini bonus ngatogo cha kubaerera ninga ki ya December ekere riende ya chire to mubuchira ni u kabisa chibuche moerulimo nchi ajete ekere bonus yacha maete ekere bonus ya chire bono bagotebya bale minaki eyene ya December neyene ria ino siringi 5 ya June bono bakachireta bakachichumulisa echiachuni chikabora bakakano echa December abale mipaka bono igabebire nchete ndeba nchekiana aligere jeftabu pese chinchi yakaniri onye chiakanire abale aba director baba John TV on camera ba ke sabo batenga abale mi etwa baeta abale mi chisiringi sana amone bonus yabo eyalengeye basi abale mi bamanyenga ali mbaka lakini so far mbaka nidi eba tayati ungagire era mwali era kusiringa ego chumura ego igaki biasara ko korubire atrego ibiregere bya Evans sembo yahe ngakya ko bwatkana nenseme ye bonus donare go comment donare go commenting aki abalimi baitu bono bairuribaga nje nabona goteba bono bairuribaga bachokoro bachori tigabatige kurigerio omuntu no botene nkubwaye bwoye tigabachoro omuntu nabombe kurare egesaime kaichara honest I want to say obo maene story nere nkola soma umurayo rigerere tinga era wange to obo kurumwanspi abana paka abana bayana mukaye bakamwanga lakini ekera abana baye bakwanda interview bakwana igoro yaise barakwa gwegasi so they came to remember their father was a great leader. So what I want to say in Keringa abalimi bono bayuri bagari ochora abantu tigabata kurigeri obotene kubo muntu nekieni kyo muntu ekieni kita ibana ucho kuibolera buo okieni mbuo ya iboleta abana ayige ndo tagete ne service kwa omuntu yo tigaba choro muntu omwao nje banta batimba tageti nyende yanyari kana timba tageti buno yo mita kwani onyo moigwa bo muntu koibe mete ino butora oira onia timsel na ende mwake omuntu uchikura ngagenda igo stili mwanje ane to boibyo igo mwanje ane bya to iberu
igo mugwente gukura mubuguria matumukane nga yaya tata ibyo gotwatiga na guchibi ese gwakoria igasi yagusinyire ntuthiga tochore oyomoke Daudi garuse tigwe ese chingondi ari kulisi and he became the great king of Israel. It doesn't mean a leader nga goikale kano bwate chibesa goikale kano bweso getebia a leader is the plain not the physical mobology. Njona bomanyetego ekarukuri ya mheshimiwa engana ya amarimo abiri gakoretwo bokongo sana asiki factory chinyinge timetinga ngayo bokongo bwa chake temo especially sense moyi yemete na saba director bali abakuru wose na saba director bayigabanya wa mbiya mano chai toro cheme mete buna ntu bole mombole bumanyi twakolete factory by then inje na renge mulimi bole mubwana na ete my mom na rolengo mulimi cha yana yon speak na na be kreterie tanga anya kotora lakini kisiri kuja my mom na roje bana chetu jibesa cha kuna chunga na memete cha lego kusimeka tokateba mbuya sana numonya ko kolera emete yuneche bakonye emete njasimiku sana na reje nde yoroche jira about 400 acres ya ito ya tendre factory bakabono igo gembo factory ile kugora chinko ne chinkechi is a source of corruption mbono na kwambo olingo tayire so ne source ya corruption ega aria ya moye chinka koni go gembo factory twice timati osa kogenda ande yera no ne chinko ande yera ni kwa lakini mtu achivekero bonyonki sana tokanyonge koni ku twice because it's a source of fuel kwanyoranga ntokeliboneza ulieko rukusource of fuel y'abantu bali mimba matenge meteye nere go chiasambe nda asambe cha yabo bona abekaro bakonyebeka ari bagwete maisi gocha igokonyora bono the cost here too high yaga cost of production yaga ndaigo bono kwanza liswali diao obole mi ababa tanga nimbasi megetemete ekarabazi mekemete tokate waruma zinga emete obole mubwaoni tokaenda tokatimandi paka oyonde minister ya agri ajadani oyo Peter Munya agacha paka tendere factory agatimandi tokanyoranga maene kwende inoere etaito inoere bole mboni nemete nesimekire emete lifespan yemete koba abantu banse kwa vestieta ke koba na 10 years bone mete kuruba my mom passed on by the way ataro chimete Elias ana chiretwe na ya kola ya sete ka konya balimi bono timanye tinga kana ande nkoti tokwanda ne chisiripu echichin korto bona why emete 400 acres paka bono iga tokonya kogora chinko no bole mugwarenge bole mumanyi bamanyire kosoya bale miyo aba ebino rongo bakonya kotebya bale minga aya bole muboli bwino mbwate bina chiroya bakabe bakaya chiroya chiroya chine chibasa choka chikonya kosoki chabale kosoki dioka lakini mbali kosoki boka yo ba kosoki na director because ngakimogo twale kina for 11 years ketanya kororoka na totebi ngaki dere kineke ngere tigu kodi yedege kodi kere ngikiare bono ke konya kobe abaremi aba director bakagu jiba singa naira amini aba lawyer na hande ga chega ika ngasi kwata sibachire aseke tabu kyo gembo factory anyo meeting ngasi kwata asibachire bakaniru kera 12 million ngabachi kunganya kurwari bari go kiremu ngamba tagete obole mubwe to bwe factory abari mbara batabu ngajiba sino jana jetu muchiwa squatta asibachi kwaka nibari kotaka kurwane role mubwa bado squatta asiabu abande nande nawo bali nande mbaje bali bahe bigu nande jiba sijinda jinajwe nande 13 million nande ngapato noba no vale mbachi etiko batabe ngarende squatta asiaba ko baruwe tororo aba squatta asiaba mbarabi that is where we go wrong by the way yani okonyora to koibera bata njege ntona kumia
Kenya abataka na ubarende tabanda na ubako barageri tina abana babo oise koregereria mechie menge buno yakwana omonto ko ibachi besa cy'abanta bataka gokwarura oboremi amini kwarura oborai omochio yanyogo kagane sogono yamenye to omochio chabuka obosoku bwasoa mochio itori kogenderera why Nyasaye weke kese kitabu kia Nyasaye na tebete na ki iga tebete iga aye olio konyora chibesa asensemo yobo liania Nyasaye na kule chibesa echo achie baria bataka bego kina chirachi nche naro rire mangana ya Nyasaye buna goteba lingana ria Nyasaye ndia anya gwita aye bunoro mukurumi na aye nayo gochako ogora mokoreri ekiagara bese tinjiro chikokonya bantu bawo ekigocha kokonya abataka bali kwa koibera nani tigurupa njira bachikwera na baki ali sikwa chiruse dino bukuru. Okay. Yes. Ese mo yago Evans kegando chinge birubitu byatominye kirikegima tumanyi ngonga asensemeri ya T-Board of Kenya kirikende maunchureri kyali mugane tyakorekane ekiagera nga twarorire nga asensemori chikeriri etiriri aba director obokongomborororo maunchureri kyali mugane tyakorekane ese to ene kyobokoreri obyase kemerige chayo again tege tangani a willing fota guri bagaria rio ne wa ya choro mo director ko ba director mbabu atu authority go change polling centers esikule chiwakero mbabu atu authority at all ngana ende ngochire ngorusiri polling center ku center fulani ku center fulani igo gategete kwebeba we yakera chikula ige bikori ebigenderete bi go change polling centers bitibwe polling centers chiri nkoro chibe na chichiro na chiwaka chikura number 1 number 2 aba bakorekana bako private abantu ngakyo muntu na wani bwataka hotel yogemba bosonga ngakyo muntu uri wanondi gete hotel yari ago private ngakyago private ekyago private wenja kwibera tigagende oyo go private tigaserigwe because no maybe bachole yari bononye kare ngo bibi baba batete biberuti abana bakole obibole rotational bachole bantu bayiba myaka ebere nande bachole omwa bayiba myaka onye no bibi batagete ege kogera kena maena bantana bayibi amangane o prep chiwe sanchira onde bwenso koreka no go prep no na itundu bali nga chairman otebi nga nyarebe na atume chiri bubirega tiga muntu ya party kurukuri gichikuru ino moibi atebi wa no moibi tiga bantu bali gichikura chiobo director ekora chineji boss bakokwana chi boss ngakyo chikubana richa yabo mane go kuranga na ende na balai abatuchorete na ende I stand firm kila ko ba collected aba chumbe aba gavana aba MCA no nya na aba chief aba ndamos na aba lemi it happens that they have a share in the government. They should come out and the point ma itaba kuiba because bakonyore gavana nko ibe we bolinga gavana aba neji basabuye kana into ase cha to weekend ka to ibe no yo gachori go ne board management ya sike na ibe wona go kusinero go se Kenya nero go nko ibe to go koru tigaba chamo onye bavuga tenge sio ye county nero manene arangerie team ya bara ibonspi but the people are complaining ABCD. How do we do to rectify this, or else I come out and tell people you are messing up with them. Abantu abambo boyenga kabano orori yenko ibatore batike kuibera baremi bona kisenye njone na bwato bokurumi bwa yari igakoranga tigankire ntichemba rangeri nga kuibera umore babe site yanenga na arori kwara gwakora ki you are the CEO. It should come out clearly and save these people. You know, this is the time to save people, or else this is the time to chase away all these people. Tobe una ministry ya Burkina Faso to bacha bibiranya. Okay. Ntubuga tabarai. Kimaiti nkiase county ya Kisii bataraba bawe soke na komochia. Obokoriri ubiga torochi bwa director. Ritanga nitigandara kwanira igore gente ko ya kwananga chief polling station nchigenda go change wa chinya chi comment chi obokora
muna sengera bosoti nyuete ngomochibo yomo nga nabwata authority yogokana nga se chiefs center yagachire n'abaremi nga techikobe polling station nga baira ase polling station ese china ne tundu barieta iyo echikobo eyine saudi corruption error batagete koyementa bona karato gochira so abarai batari gotenenera baje maiso marore boka banyene barabakurumi 3/4 y'abarai aba bange barabakurumi bona oro chanyore kwairu for example chibesa cha CDF chere example ya se togaria ekyara se obugempo factory gerebo machobe chache umujumbe tayo kabisa igota tawande umujumbe tanya ko weberero by'abaremya babanspi none kero bachori bware ngo erega igwete chindo taya usega tabuge taka nganjo bachori bwaro they don't care the reason batari okumeria barabumba manyire ngachibesa bairu none cha CDF nga chigenda masomya bana bairu chisukuru tago koretere list epinigu no na se chibita bi factory nga abana bachiete korwa bochi tendere abana 300 koru majaba no tarika mariete sauria bagusia bange begene toboro lika nga abana bachiete chisukuru gete bang'anaiga lakini bakuru elicho ni ya sengera bosoti abana 500 in fact onyendirie burai sengera bosoti yoka abana 500 I mean 5,000 batakere gosoma koru klasi nursery baria bataka pi pake university onyendichi basigo tumeka property 5,000 genda se gwerende bochi tendere ne about 3,000 ekia toko enda by the population genda machoke pass oteva about yabantu 4,000 abana bakube kwamo bakosoma busa genda bugiramo umwana kwa 100,000 50,000 70,000 yani obana babekiro esukuru omochoko in fact na eta bogirango ngaji koigu bantu bakonyago na karona gwete nga bantu kurwani barosoro ngaji kubono usoro bano mukonya gwatura what is going on bagatya ngusoro ni wetu omuntu inero okonyira bataka bagosomia ba igotari tindi onjoko osoro ntwanya gukwana ninde tari ngango muhagerande koko yani nga litwaje to moisonde nkataka kora statistics yo nabo bakumete he was there abantu bagote yango mumuro limonto tayora bunyare abataka basomire esauri yake yo omujumbo uyu omuntu anya koiboiro mokurumino chote wenga no mwana Jesus Christ no mokurumire no chote wengo ole igai no omokurumino mokuru njira teriora na kige kogera eri sibu nataka wanza ngike kogera aba batali gotenena igobo kabanyene mbamanyete nga njengo tenenio motu tinkobori kunga yerende torojire kamante ngwa watebinga it has become very complicated njara bori bochumbe incha would never stand para ko baka inu aba kura na hono ngango baserande that is why bakubona ngakiwana chimi erata nya ko genda ko chore biemba ekyara dindi ko chora biembe kyara ni mo ko ngire gas nje ni mejitore anje ko kolega naenda nya ne jitore nkiye ko nande ko baguranga kinga kirege ne rulenji ko bakorere gas diamante de ki diamante de ki obarai madam ndate ko very honest na obarai bagusibwa kure na bubwagera no nisha yabalimi yako ndate abalimi bategere statement ye na aligiri obarai tuchakire kuri obo onena kabisa we account esega bana ko gamba na tegera na ende kinde goche radio na tegera umuswati gete uchite seito yani uchita kanyo museita alisengera akanda anchite umachoga na basite umachoga akatatu na ende okwana onyonka bobe sana na onyonka basinyu oborai tonya basinyu oborai akinya sawo lyo tongetense
onyobora ibokorire gusi bore gusi ntonyo gokora tonyere na bokora ngango korari bintu aganiri gokora nechibesa bwate chinke nonyonko oversight ngokorari onya tari uchina we tutukani is the right politician in Kisii omuswati uri narengereri nga nari ku nonje nabo nari ngeri mu akedesi mu buri nga ki tinda na basaba sitegata toiga bono na mu buri nga yabasacha abaho bagusiyo nye kwari kora umunyonka na tonya ayabasacha abagusinki mwa guti bagusi bo macho enki mwa gutikanira igo anaki na no munya kieni mono nonje na monyore njera bonko mwacha bono buri nga rende inki aya ukwangerwa kokuna kora amabara yaba bande kyaye wangeire egento tateko goteba inchakire obugaba nankwanire igora asinini egaba na yagusi in fact tamaite kyagokora kibesa buna bono ngure na Chonsp abantu baganiri gutumia kibesa iga yani kibesa ngure na Chonsp tendering itabuati origiri procurement officer be county of Mogere ward admin na go dem ward admin kire ward ko likomonto yo that was the law elikire constitution go ngo na constitution o mo kire ward admin uri tabaka abantu bari guito mu Mogero yo kutabaka uko wona nkwati kire say ta represented na baga so yani orodi nga bagusimba isaini bali bamwagete chikura ikanembo no iso kuligeri employment I'm sorry to tell you this abantu bonse bali gite ko Nyamira bali abatangani atangante kulika tinda commission y'abantu because I know them yari gite kunya mpaka nominated MCS Nyamira ruseti karusi umwana undari orenge bosonga aligo no mungino ndoko ni cyangari ko Nyamira that means tasigeti bantaba bagusiba mwatakura tabancheti gogo chobolayi bonyene obolayi obonyene nyasa uri gokene ngikagenderete yo tu agenda nganyora kapara karibu na message kagaje no tu eta dirizenga katabu atie dichi na kwepa ani ngai goko boli bwe kamanyene nki amacha yate ne ne yata ngabuna that she think egeko bela amacha ya tabu ati drainage banda umba mega ti drainage ya amacha ya rupara that's why para bono ko boli entoro chamaisa korogeti tiango tengo boga moina to gambe to mwengo mukras nane ekero to bwati semi tiga bwe kola no bwate digabanya semi bakobeberange na sole bagokonyo gande in fact yuso kurigereria baba nanga gotebyo molari na no digereria ento kabisa ekero ko abantu chira nyimo getibu kuyanya sa uri ondongete nga nkoko nga nchena abana bane to kutosire onyento ko rwane segi anyarebe kaki gutine ibimoboro gyoko y'abantu ekiyo kankia rusiri musikali kombo ekiyo kakiwende ko rusobisi tigaga banachensa aunganisa bala ipaka abaibya bechaye rinde bantu batige ko iberu togo chaba chumbe mu machoge church is the smallest constituency in the Kisii county small and they are being given equal money from parliament ninki mu machoge church itali kulira abane school yonta go diva with my friend ngaki ngakuliko mwana nga choni nyambaso mwana one ngakumulika na tuwe pasali nga no boroge injetiga balike that is what the law says they give all the names of the people as about bali ba benefitiri to ko mu kichiwe cy'abantu onyagokorero obuanchani siko go tigete abana bantu bago chandika that is wrong that's not leadership togo chawa MCA I echo for those 15 MCS bali bagendete goteba ngo bugambi bwa Kisii no buya no bobe lakini bali bwa kachinko lakini wono tigamba akere bonsingambi mono asebintu bakorenga kiyandemo lirinde mali ko butu bali mbolo Kisimba nga no simba you are wrong tori konya go seri abantu Jesus ayen county ke korani ku chichivo bisesano oserati county Anthony taiyo county secretary taiyo public service board oyo beke obisi ayirukoti mambi yako seri because na resign the deputy governor you cannot run that country that way kaite ban sinto chetori gichinga kichiabene takayemo oise koligereria Kisii county yaito yabeira na impeachment center yani gento kesinini impeachment kesinini impeachment bona muna ababata gete ko impeach Dr. Ndemo umanyete ko mwa ko musareria history yaye forever tare konyore ni public work elsewhere bono ingige kogerese gi abantu basomete ere bosungu yani if you are smart you are not a friend to the government because yabantu abange bakurwanibwa oyo Dr. Ndemo
oyo ndio deputy Robert Munda bali baramachoni na ubara obisi bagogete naona bakunya komateru ngaki goende imbichi goende imbichi mbamanye tinga te akili nye gavana we need abantu bakunya bakomuguide properly bamatenga kiyobora yobo mbwanya kogenda iga advisors timatinga mbarabia bagwate because ochiko imbichi oba abantu abangai bono rende mbarabati bakugamba serikali nanda actually akara mwadiva no muntu you need to sit down yumanya ngangi mugodivera no murayi is no thing impeachment is a solution who told you ngakorata chimiere ogocha como slap and things continue moving who told you nganyambasera okomarata you will not question I should he should know ngumurai ga soil office guidelines injiro nega asyayo tagete talienga tagirabe friend yao production yo muntu nereri nkia kota kwachibwa abantu bagoke nchiboro tiankore ngo kotabi garando omuraria ndisi tv atigenga sana ko basizeni na arabarorire chinsemo chinyinge mokorwanerera obumayene nandi mwarwanerera mo especially muno bolimiyo ekarona tie to koteba ngonta to kwanero bolimiyo mwata yote mara moja nga inuni nutotage because moko mindinga obolemi nabwo liugali omogongo it's the backbone of wealth. Yes bono nyore liro liugali omogongo goikato teme sana kubwatesia abalemi na kubatetea asitoko nyara teli erasi mango chorwe elindo maji gokwano bo maina asikwamanyire samo basi twarorire paka se cha ekondi kuni US akasakara kangana iga $4 abalemi abalende mbaya ku $2 joka ejinde abakuruni ababaide taxes ye chichoka chikare commentwa njirigo salire ndo bolemi ekaro to koligereria bono oramenta taxes omente chilevi pa comente paka ekaro taxes okotomera nyokachi kore mekogoro buoyo abanta no bora italiga o kakesi county ebosinye to baka godaso no ense salegete in fact salegete completely because ya karongo tomebesa ya gari lo muntu chiro gori lo mugati umugati oyo muntu akanire taxes yaja meaning consumption ya egokina bona ka consumption ya kinire production era waraki demand is coming bona bantu baito they don't know about the short term plans in everything because balengerati obokurumi again to get a center of everything iga obokurumi God forbid I will never kolengera ringa onye koibora to kubwata abana buo nyumba manyana ngo kumise itogasa umuntu ari 70 years still andrete kuiba yani aye nyasao begete ebibiringa emyako komenya buya buyore no morembe myaka sabi ngai bungo koibera abana baba ugwasomire they also know kwaba training banyare kweligeria in fact tindo tinga ningi beba sangere ngire maisani matenga ya tibese chochote nengange okara kwat oyi kwa mwire kazi jogo tiko sambe nyumba yae ngoro kinga ki na ko education genda nayo bweligerie eyao menye na amani that is the peace. Asante sana Evans Tiangweli bagalio moyo okwanera omulimi ule school gali omusemye bwesigo bocholi bole bosi abantu omulalimbi yamono digante bya balali bonsi ba kisi na agusiengi manga kamulanche elineri bagali eno mochole bya mo rigireria abantu babwate interest ye chaye ino mo skulire abantu babwate interest ichinda chabo onyo maene mutagete mokonye sector y'obulimi na balali bonsi bagusi bali tuwakeze chikula kolera abantu tigako chanda abantu unabona chiba sia gusi chikoirana nebirase gusi igonta teko batebina ndimo quote statement yeye ase myaka ya ino yonsinga chiba sachira allocation ya kisi county ngo chire wo chance next financial year because chiba sichiranire kabere ase ngencho
observation ya kisi ya evidence teriko nyara bese koegwa so look, we not look kwa wantu wetu wako chandika. We have to take him to court and a day, 18,000 a day. Taking him to court, we are not giving him any mercy because we have tried. He thinks and my dad and yes kuna wabesana yani mundu gata je skula ta so metibu yakunya ko choma choma masakala umobesana na ngote. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, miezezeta, vile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio eyo egasokya mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ekyo kibosoke kibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya
iyo erengia ase nesangerekano banyore ase nyumberi ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibiyumo Chiokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio, aiga utapenda. Okay, mwanchi muri atugosaba okwabera so gututukana ubwa Mario yayo kurinde togo kwariana naende erinde togo kolera asento ndega yo Mario mweshimiwa batari kumulikira sensemeri yabo machoge ndo togo kwanere guru yobora ikorwa sensemeri ngabantu mbara bakogokigwa meti kerengeri kyago kubatkana nengane yonkerekeke mbia mono moraria and actually iyo tarigento kyabo bisi negento kemanyikanite ekyagero isekoligereri bumachoge ikwali na bekonya achibese kya magendera bune chinde Jones constituency chinde Jones bona kero kogenda anya gutagete kumanya bumachoge ogoikum una kwaso bumachoge iga nabo kumanyanga kwaso bumachoge by the look and the conditions of the roads muna kwaso bumachoge iga nabo kumanyanga eye asina ikirembo machoge tukinya kubuli igambo machoge ende naru bugirango kya bugirango nachiete ngarangi bipale bisinye amakori ole bire kirambo amache gari kirasi bogera nero yabwatu muchando mono ya amache bono nere ebwate sose amache mono gotubwa gochitiganda ara ruserio mongino yo mokoro katonya egofia kenga na ororokanire obwata mabera nende kero obwata mabera onesiri na boko konya banta bataka oroche kerase tonya nebisinya ebisima koigora bitaka beiro abanta batangania abangina bali bakabeiro biyali babwate nyinge so akero mogo choro murai choro muntu nero obwata mabera obwata oborori ararete na inu mokonyeke bono kororanga engakinero mwaka telate Kibaki arigetio borai engakisana yani ekaracha koegwa Kenya gakora ega change for better bono obotutukanu obokorwa saba akikura inki batari kunyara kwa identifier nganyare mekani leaders to a point A bono toligikikura to kwanda gufosia abantu ngaki bono rero nchore igo kwa okobeka yo candidate jangaki inche ne candidate in this time enya mutagete nchiko bakorara nchore nande bakwanga go back but still to kwe minjanga tororege ntokelioroje nganko iberu barotike kubakonya na bokwenda kubakonya bo kabanya kweli ngaki nindu tubwata mago amagoso bono muno borai bwaito bwa bumachoge chache ase bwa sinyerete we don't know no mostly go bosire bosinyerete nga obo okogora chikura no boibi abuno na obo bwa chakire tabu enchare na gotebia yagera abantu bakachikura no botutukanu basalia oburai by so doing after bakore chikura kumbe bantu mbali konyora abantu bakweba a week later ngwata bona iga 200 amon local 200 WhatsApp gwende groups chiko mbe karta boleti chiko saba echira kwa chawe chache chiko saba school fees assistance ya bana bachangerwe mechango bona umbolinga insekieye tomenyete abantu aba 200 mbanya kwa access yo mwesimiwa mbama tia CCDF gekorwe muronde korubugiranga omayote ba koru 100,000 yesa bana 300,000 bakosoma free yani ntwe I mean that is where that is where we go wrong amachoge enda mwinyolese mwasire assembly yanze ko batwera mumanyenga mokoro asyoborai bwaino kamuraro lenga pado muko sawa sawa na go saberera it is up to you, is your money na inu morenga mutagete mwete nenere inwe mo kora magendera inu in fact no ane ramu yoke bekire seito aganjira kagasengera gotia iwe akire go kane bikoro to byari gwagwera epara
yani okukuminga what type era mweta kere kobe some inches at least mune na rocho kuchukira ngomata okororanga no ekera kitangeta ekera kitagese ko betase to sangara ege ko andanira mwiri na mato meaning quality of what quality on imbe kolende ngoteba igaba aba simondigere tia tesa ulitwale ngegoro yobolimi oba chorio bole mambiende bole on 28 June umutie nyoyo abalemi tiga konya gwetanjira ngana nyarebe na taranga kento osina taransera choro monto ogocha kogera echa yao eke silingi 30 oliere kilo silingi 30 oanza kusomia abana bao otali gotegemea nyarebe ekamelikiao actually onkorora balimia mabira chianga chiabo chiabutokere mugondo okonyo yanyu muswati akuru mugondo osoka gwete sauri chianga chiatandukire osinyugweta para lakini inero kuiberwa oinero kembete otebia abantu baende kumuitirie chai aba director mogo chora momeki mwachorira aba director aba yabagochigokora ayarini abantu aba yabatari kogorwa batari konia mabagari ino yechi factory okonyoro monto rusi una andonzi za rusiwe oirure dero nero okorundie gari eria enene umuntu yoko okwa egari kyagure tinyinge sana tyo kembo factory kikogunjera because mbali ko baira training ingiya esauri bako akabantu kibesa bamanya kwa kuchigasi so ebintu bune bitiwe abantu moramenye obugimo buya bwa masikani naye uno muremi menya bwesigete nayo sikwe tiga komenya munari umuntu tageta mabera kerensa yani otageta oseru no naso oseru gutari oseru ko ngubona oreta lakini mo special kusi ngore jinse jinde goseri ngore jinse jinda actually okonyo umuntu mutaka kabisa ko choro muno murai bosaiga korari chikura namaguru oye uchikura lakini nando kwanyororeta maendeleo esa ulitarengera ndiko chikoira ni besa chiria sete wono muno mujumbo seito chibesa ro anyora sete gwekara iraninge abantu bande nyuwete chinyomba bakwagacha no president chibaruro mbali kwagacha bono na ro chinyomba bakwagacha chibesa chiabale jaba fanikasi amini abe constituency bono tigabe enjoy ekiagara toro jabantu bago akachikura mbara bono na bana babo na ubaguchandika in the next 5 years umajogera ogwetorne bago mpopo nene mono esababu employment rate umajogera very low than any other sub county bana baito mbalikolikuwa bonto tayo okubwata bana baito directions abaye bakwanda bali kaba iri koruchi constituency chinde abakoya abakobabo chigali friend munabona mabagari kirega kwende constituency office ya Nairobi abantu abuna bayiri boka to list vacancy ko bolinga ababara bali kwa kachikura abayiri ababara buokoreta mbabwata constituency yabo utakwa abantu ababataka babo matoka barabu mabagabo abapirongeti njengo sorora abarayi bali muri obisi timo abamo korigia obokurumio bochibese chinyasate kubake keboko abataka nande dengara ligoro yo muchio mambia tigakorangara lingaki nga chibese omuntu tayo nyagokwa tortebe kunga chibese atiga emesa njinganaiga abana mbara biatiga dengara yo muchio elinde oseseni abantu bobakorere buya nabaragwa abantu bamenye biyense. Okay, ina maoni yayo mheshimiwa Jimmy oyoberega kurwa ibirengeri byaye kubwatikana nabo bakoreria sensemeli yabo machogere tali maoni ya Ndizi TV na maoni ya Jimmy pendega kingancherega gutokorerega bwaseri tukoria rero ntuchitobe tokoria libagari ya bene nabo igo gusangana inwe ase obwagare banse bari embarorokere sibaka bwatiri umoroberio MC incoming singera bosoti Haruni Opanga watching this show abatebanga salimia mheshimiwa sana MC Bachira K agateba no areme yomoro
studio Joseph Wandieki korwa kiganjo kona 2 angena Galaxy Shuttle no ali miyomorobiri Cloud Nyakes. Good morning team Mensakia watching the show. Presenter Mansera out Good Morning Dizzy TV watching live Kora Kericho County. Ben Andrew watching live Kora Chinsemochi Chia Nairobi. Victor Sultani Ovanga out Good Morning team. Keep it up. Mbia mono sana rungati bali na berigingo ikera kolindi kyagere biro bitu bya bero bigotonyoro mwanchi muri nganchire to kolirega butu mereneli tukolia ankyo astora beto gosanga sobwa. Mbia mono sana salmo bero mukubwati umorobero. Yemana sana sibagitobere to kubwatirana ane job maangi yo bakagotwali bagalie beneli gusanga nabageni beli tukolia lero nabo igolye nekia chibitaneliogi yagukira sole asenchira ya benenere nyanchama abigana nchiri ya Frida Kerubo twara obujoro ya Florida.